Wyciekły zdjęcia zwłok 19-latki. Policjanci zawieszeni Katowice. Wyciekły zdjęcia zwłok 19-latki. Dwaj policjanci zawieszeni. Do internetu wyciekły zdjęcia zwłok 19-latki, przejechanej przez miejski autobus w Katowicach. W związku ze sprawą dwaj funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji w Katowicach zostali zawieszeni w czynnościach służbowych na 3 miesiące. Toczy się wobec nich postępowanie dyscyplinarne, poinformował w środę Adam Jachimczak z zespołu prasowego Śląskiej Policji. 31 lipca w centrum Katowic autobus komunikacji miejskiej najechał na grupę młodych ludzi, z których część uczestniczyła w bójce na pasie ruchu. 19-letnia dziewczyna, matka dwojga dzieci, została przejechana przez autobus, który ciągnął ją następnie przez kilkadziesiąt metrów. 31-letniemu kierowcy autobusu prokuratura postawiła zarzut zabójstwa kobiety, a także zarzuty usiłowania zabójstwa dwóch innych osób, które były na torze jazdy autobusu. Został aresztowany. W śledztwie ustalono, że mężczyzna nie był pod wpływem alkoholu ani narkotyków, ale miał w organizmie 3 rodzaje leków, antydepresyjnych i przeciwbólowych. Zaprzeczał, że świadomie kogoś przejechał, twierdził, że czuł się zagrożony. Wstrząsające sceny w Katowicach sprawa wywołała wielkie emocje m.in. za sprawą amatorskiego filmu udostępnionego w mediach społecznościowych, na którym widać, jak dziewczyna znika pod kołami autobusu. Do internetu miały też trafić zdjęcia zwłok 19-latki. Jak poinformował w środę aspirant sztabowy Adam Jachimczak, wewnętrzne postępowanie w policji wykazało, że w tę sprawę mogli być zamieszani dwaj funkcjonariusze Komendy Miejskiej Policji w Katowicach. Śląski komendant wojewódzki zdecydował o wszczęciu wobec nich postępowania dyscyplinarnego, a ich bezpośredni przełożony, komendant miejski policji w Katowicach, zawiesił ich w czynnościach służbowych na 3 miesiące. Otrzymują w tym czasie połowę uposażenia. Jeśli postępowanie dyscyplinarne potwierdzi, że funkcjonariusze dopuścili się przekroczenia uprawnień, sprawa trafi do prokuratury, powiedział Adam Jachimczak.